Ja si musím osmove ve veľkej ličbe, tu štuž netko ešte přinže, ja pon celý nové kus božišo. Ja prošu trošku o mir, so môžeme sa ešte 20 mečín koncentrovať. Klemenco, ďakujem. Ja namietujem, že my ve slede tých dživarničkov, tie vôvodnočenie činíme. Momiermo všetci dživarničky, tak mám ja ten začišť, ten samý problém, že sú poprom bude rodine pri malo časa za také nešto. Ten začišť miach a nejaké bo šichcioch. Przyjrzałem doma prawie na mięcza, że naszą jenku nastupa, a że sme niekto feedbacku dostał, niekaký konc su še namakali, kiž hodí so prezentować, a tuž by niekde tiež hľadajú na čas, prosil o to, že mu te dživarničky ve slide ich číslo, tak představimo te výsledky, započnejo pola dživarničky jen. Petri, a ty by tu mikrofon dačne zasviečené, a potom mo to zase převzač. Ja, buchty pon nudom tých zastupierov ze tych skupinów prošu też do podka prosu jeszcze, so mamy o tych ideach ryczeli. Co my czynili? Myśmy so zabierali ze tym praszeniem, jak może so ta community dobrowolnie sobą motiwować przy tym zbieraniu oder przy tym rozszerzeniu tych rycznych resursów. A najpierw smo se prašali, što da poprom dane community ja, štu ma nešto zbierać. A nic jeno štu ma nešto zbierać, ale štu to poprom uživa. Tu te prašanje je cele važne, a to smo činili z enim tak menovanim konceptom Empathy Map, a tam smo se zanurili do dveh karakterov v skupine, da jene je bila ta uživaka digitalnih medijev, jena Maria, Peča Šturci, let stara z Łužice, kotraž uživa internet, Skype, trude faluje Jesua, potom ona do Soblek slada. Nie je spokojom z rozvosom, dokož vun čini hudžbu za všich, ale nic za jenu konkretnu cilu skupinu, a tež te poskitky tam tak nesu. Te serbske poskitky by si Maria pšala tež zvonka serbských mediów, a ona chce jacy zabawnych digitalnych poskitków. Na drugim boku sme so na wezo też z tym rozestajili, sztu mo tuta community być, kotraż byle do dziwa też zastupi, a to jena Julia, 28-letna studentka ze Dreżdan, fiktywna osoba, kotraż używa online słoniki, ale też Spotify na przykładnie, a tun handy je wony kanal. A ona noch chce aktywnie pytać, ale ona chce so jete pojeszcze, nowinki, informacje w serbskiej ryczy przyndu, a to nic, dok są to pojeszcze, hakle jen, aber dwaj bożiszo, ale samo też jako poskitk za konstydzenia, potem też sobotu albo niedzielu. Ona jara zajmowana na tym, so tam wobdzielić, znaje też takich aktywnych na Facebooku, tomu też czyłuje, ona ma pak jene techniskie haczenie. Ona rade software nie instaluje, nowe cyle to dzieje, poprom pa ona ma tu motywację. A treba jem przelat, ale nie wie, jakie poskitki daje. To reka, ona ja zajmowana na serbskich mediach, ale dazu nur, że buchma na pytać mu, a też nur što. Što to reka, na przykład, ona używa Spotify, ale to z autem popuczuje, chce ona serbską uczbę poskać, ale jak ona to czyni, što ona czyni, żeby ona serbską uczbę poskała. Ona też nie znaje tu skupinu, albo tu kapał, tu spiera nie znaje, ona też żaden tytuł nie znaje, ona pa buch niż serbskie rady co mieć. Ona na przykład może też motiwować, gdyż jej nikt tu nie konkretny nadał da. To reka, gdyż my chcemy, że Julia, jedna studentka z Dreżdan sobu czyni, na przykład pola Wikipedii, albo niekajkie słowa zbiera, potem trzeba ona jej konkretny nadał. Potem ona to też czyni. A jeden drugi motivator za nią ja, gdyż to jakieś nieubiedżanie. Więc znaje to jako gamification na przykład. Gdyż ona wie, ja możemy sobie ubiedżować z drugimi, a potem mamy jeden elan, jedną motywację tam sobu czynić. So to są byli tak mianowane te dwa prototypy charakteru, które smo si wobladali,
Potem smo šli do konkretnejših idej, k tym 4 prašinam, kak nastawaja a gdzie nastawaja nowe słowa, kak możemy je zbierać, kak składować a przystupnić, a kak próbuje się potem też ta kwalita. A nitko bych zastupil tych skupinu prošu dopretka, prosto, so bych one skrutka jemo rozłožovali, na čo sú nešišli. Janiko, ty podľa Bohu, Jeni. Ja mam mój mikrofon jeszcze zaswieczony, ja bym zapoczął ze naszej skupinku, tam ja musimy wszelkie zbierali, tak jak nastupają, jak te nowe słowa nastawają. To są tak jenu cele pošitkovne medije, also w każdej redakcji, ale też když jem prywatnie do Facebooka nešto pisa, also když jem opravdu aktywne teksty produkuje. Der drugie ja tak w młodzieńskim kontekście nicht to praj, auch der Gutnankam, hey, Gutnankacz, nie to Germanism, na kein das habste praj. Also wenn započne o takich witzach diskutować, tam bez show daje takie impulsy so im praj, heißt dann sehen wobrot wumyslimy, aber jemu za tym pytamy. Aber z najmniejsza nigdzie przyzywymy, so taki wobrot faluje. Potem przy przełożowaniu cele jasne, tam jest to też oczywidne, a když jen w prawopisnych programach, albo Word na przykład jedne słowo pisa, když jen to omenienia, a to daje, ja sam si to wieste, co to daje, to moja vokašec prajva, to je pa vostane červone bočmolene, in so bukrene ten słonik, nes to słowo ne znaje, to by jen tak też tam prajč, ok, ja muszę to nigdzie zapisać, takže oczywidne tam te faluje. Dokal maja so te słowa zapisać, to są te żółte cedelki, na każdy pat to jest zakładny princip, tam gdzie się ein podamo za niejakim słowem pytał. Also když się w jednym słowniku za niczym pyta, tam nenanka, to by tam nidom boć polejne w okna, a prajem, hej, to jest te słowo, ja mam te znane idejka, aby to mogło so przełożyć, a cak ja to będzie dato bance nutzka. Generalnie inteligentne pojaci, když jen praje na przykład nicze drugie słowo sobu za decennie zapisać, to by jen pojać dawać, když praj, ok, ja mam tam znane podobne słowo, ja to stano tak jeszcze minisz, so un kus przed tym gejbuje, so tam neschen du 3-4 razy te samsne wiece nutz, ale so un kus lada te słowo popromsno dała w podobnej formie. Gdzie dobi so to šo składować, cele jasne, centralne, also nic, kaj smo to przed 10-20 latami jeszcze czynili, kuże w swoich worddatajach, a pon jo ein hoborski projekt so worddataj romadže wešć, to je jeden sa lepší na niže jen interfejs a potom nedom do jednej centralnej datovej banky, tak sa to centrálne leží. A s dobom je jen vážne principu, da doba sa tým nedom tej community přistupnič. Najprv mo šojna, hače to praja, aber opak. A tam smo nedom po to štvrta dybka, kak se to pruje. Te prúvanie byše po našim meneniu tak dobe ešte 20 kodženkaj mieć. Tym první kodženk so ta community sama pruje, przez jednore mechanizm, palc hore, palc dele. Ale pon wieso tak jeszcze mal jedna linguistiská komponenta, hat to neke rečna komisja, aber nicht z instituta, tak sem pravi, ok, tute svoje oprođe, tak so možete mojla do příchodna słonika so sobu zaplešť, so to oficiálne připoznače od treće spytniku. Takže sú to te dwie runine. A když je słowo na przykład silny germanizm, ale so rade užíva, što reči přečo o tom, ze s tym odpowiednim markirovaním, te přišime tym słowniku zjaržič, ale připisać, also keď to je germanizm, ale so obkadne rečne užíva. To bych ju popro moje 4 stopy, no. Aber v našej skupinky tak. Hej, my sme sa s tými samsnými vecami zabierali, ja nechám vševeľa časa brojč, knes budozného to praju, jenož jeszcze przypomnieć su, kaž prajene, na przykład online na Facebooku jen przełożk nuctajć, palc hore, palc dele, dyskutować, ryczeć o tym. Każdy ma jene drugie ryczne zaczucie, zaczo jene słowo stej. Jako dalszy namiet buchen mu ze drugimi słowianskimi ryczami przyrunować, które słowie sa one za takie odpowiedniki używają, a potom wieso odrodzenki ladać, to poprom z domto słowa, kaž to rycze spytnicy czynia, a tam nešto odpowiednie namakać. Tohle nebo przedowo powiedział, jak to ludziom sprzystupnić. Cele jednore w rozmowach, mediach, wszędzie, gdzieś musimy używać. To jest jęczkie, coś pomysł. Jo, ujo se wiele aspektów naryznuło, ak my sme tyke v tom povedali, jedno přemyslenie jo było, a to je tyk nazgonenie z praxe, runo v dolnoserskim svieše. My mamy ludzi, którzy
mają techniskie znasia, mają jasele na tom, Skype przestaje do serskiej riecy albo Facebook znaś. Na drugim boce mamy używarie, które takie znasia nie mają, ale oni używają Facebook, a Skype, drugie programy socjalne sieci, a mogli w nich zawieść przyjść sam na tu ideę. To by nie było, aby to serskie riecy dało. Ale ta zadora są te techniskie znasia, a z tego nie to ukliła w naszych głowach ta idea, aż my gali niekak namykać możliwość, aby takich riecnych entuzjastów, używariów, członków tej community lepiej związali z ludźmi, którzy mogą im radzić, jak Facebook albo znać drugie programy mogali przestawić. Oni znają te turecderie, są takie zapalone, mają elan, ale nie mają techniskie znasia. Na drugi part dają takich technickich frików, jak razi są już ochopili przestawić. W dolnoserskiej riecy to sme Žinca już słyszeli, egzystują już przełożki wszakich powierchów, ale oni we triecy są snaž, grojmy raz, nic dopełne, albo by mogali pić ku lepsze być, a gaździowe to przeszanie, co meżo community cynić, tam i na każdy part, se myślim, dej se ten techniczny prog takim normalnym używariam niekak oblašcić, a snaž jedną platformu sobie umyslić, by mogali, albo jedną, co ja wiem, nikogo, żeż by te techniskie friki, a takie recne entuzjasty, a używarie mogali lepiej gromadu przyjść. To była jedna idea. Som ja to nieco zabył, co niech we was iści nieco gronić. Okej, to to szło. Also ja krótko komentar przydam w tej sledniej mikrokubki, jakośmy te cydliki przygotowali sobie, to coś w tych drugich kubkach jo gronione było, to szybko jo pszały, ja nie budu wyspytować. Ja no co na to pokazać, aż w naszych rozgronach ja se pokazał jeszcze jeden dość wzajemny faktor, rozmiej poprzałem nieco między prednym a stwiertym dybką, to groni gaż te nowe słowa nastawają, pan przyjdzie ta etapa samo, albo autokontrole, automatycznej kontroli, lecz to, coś som naraził, to, coś som umysliła, jo pszałe, a wielkim cesto jo to związane z przeszaniem, lecz ma minorycna by tak gronił. Myslím se, jo možno až to plašia no, za dolnoserbštinu, v gornoserbštině to nehrá tak velikou rolu, ale może se pokazać, až na nejméně v některých krajzach, gaž žovo nový slovoskład dolnoserbština dość konzervatívna a to přešanie lec te słowa tak rec odpowiedują recnemu duchoju, jo ważne, a za niekotare samo może se pokazać blokirujące. Nitko, mój mikrofon nas bieži. Jutro mit Jackie Skupina 1, da ja nicht przepadam do Skupiny 2. Anne, ich übergebe dir das Wort. Das Mikro ist an. Vielen Dank. Hallo. Ja, wir haben uns heute der Frage gewidmet, wie die Digitalisierung den Gebrauch der sorbischen Sprache unterstützen kann. Und da die Frage sehr, sehr groß ist, haben wir erstmal damit begonnen, das Ganze in positive und negative Aspekte aufzuteilen. Also was funktioniert denn schon sehr gut? Also was ist schon alles digital und was funktioniert noch nicht so gut? Was ist sehr schlecht? Wo gibt es Probleme? Welche Probleme sollte man anpacken? Und daraufhin haben die Gruppen quasi eigene Challenges entwickelt, also eigene Problemstellungen. Das ist jetzt einmal, also ich würde das dann auch direkt übergeben, das erklären die Gruppen selber.
Zum Beispiel, wie kann man das Ganze zentral koordinieren? Genau. Daraus sind 2 Ideen entstanden. Ich fange mal hier an. Ich würde einfach an die Sprecher geben, die die Ideen schon in der Gruppe vorgestellt haben. Ja, also ich glaube mal, genau eine zentrale Frage, die wir uns bei dem Thema gestellt haben, bei all diesen Digitalisierungsfragen, wie schaffen es die Sorben, alle Themen der Digitalisierung zentral zu koordinieren? Und das war die Frage, die wir uns gestellt haben und haben da die Idee entwickelt, ich nenne es mal so eine Art Digitalisierungsbeauftragten zu installieren, der all diese Themen bündelt. Und die Frage war natürlich, wie kommen wir dorthin zu diesem Digitalisierungsbeauftragten? Am Anfang geht es darum, alle Beteiligten an einen Tisch zu bringen. Und bitte? Okay. Geht es darum, alle... Ja. Hm? Genau. Unter dem Thema Digitalisierungsbeauftragten kann man sich sehr viel vorstellen und es war uns klar, welche Kompetenzen soll er haben, soll er Durchgriffsrechte haben oder soll es eher eine koordinierende Stelle sein? Um das weiter zu klären, müsste man erst einmal alle Beteiligten an einen Tisch holen. Da sind wir auf eine relativ große Menge von Institutionen gekommen. Es wäre natürlich zum Beispiel die Stiftung, der Domowina Verlag, der Verlag, aber auch die Domowina als Dachverband, Vitae, aber zum Beispiel auch MDR, RBB, Theater, Serbske-Noviny, das Wissenschafts- und Kunstministerium, also eine Fülle von Beteiligten, die erst einmal an Stakeholdern, die an einen Tisch zu bringen wären. Im Rahmen dieser Meinungsfindung müsste man dann klären, welche Kompetenzen soll denn dieser Digitalisierungsbeauftragte haben. Wie schon eingangs erwähnt, sollte der eher eine koordinierende Rolle haben oder sollte der auch bestimmte Durchgriffsrechte haben. Wenn wir darüber reden, reden wir vielleicht zum Beispiel auch über eine bestimmte Budgetverantwortung. In jedem Fall bräuchte der Digitalisierungsbeauftragte ein eigenes Budget ein Stück weit und eine kleine stabartige Organisation hinter sich, weil wir waren auch der Meinung, dass es kaum realistisch ist, das in einer Person die ganze Bandbreite an Themen abzudecken. Der Digitalisierungsbeauftragte, der sollte sicherlich sehr IT-affin sein, sollte dort auch die notwendige Fachkompetenz mitbekommen. Aber wenn wir an die Themen sprachwissenschaftlicher Natur, auch organisatorischer Natur denken, wir hatten vorhin auch kurz so eine Idee gehabt, wenn er einfach nur hilft, die eigentlichen sorbischen Institutionen bestimmte Lasten beim alltäglichen Kampf gegen die IT abzunehmen, dass nicht jede Teilorganisation sich mit Einrichtung von E-Mail-Programmen und anderen Sachen rumärgern muss. Also je nachdem, wie weit man dieses Themenfeld dieses Digitalisierungsbeauftragten seines kleinen Stabs halt dann definiert. Ja. Und eine Idee, was wir auch noch entwickelt haben, ist, dass dieser Digitalisierungsbeauftragte zumindest auch ein Werkzeug an die Hand gegeben werden sollte. Wir haben das einfach eine Art Plattform genannt, wo alle sorbischen Institutionen oder sonst irgendwie mit der sorbischen Sprache befassten Gruppen dort ihre Themen einspeisen können, wie so eine Art gemeinsam.
So, okay. Musimo si takrat jen aspekt, po kotrym smo modžencažno słyszeli, jeszcze raz przedezali, mianujcy to automatyczne przełożenie. Tasza smo słyszeli, że trebamo, also nic jedno, że nie tun witaj projekt nastupa, gdzieś trebamo proste wiele sadu, ale automatyczne przełożenie nie w tym smysle, ja, also kaj smo w tej wszystkiej prezentacji widzieli, ja nešto prajem swojemu nastroje, tun me rozumi, to po możności, albo po potrzebie tej przełoży, pon zas ruczo przełoży, tun odmowu, pon takrec mi też tun odmowu powiedzieć. To mo takrec trebamo, to są wiele sadu, kiż są ryczane od sabo. A pon smo takrec par wice napisali, kiż buchmo trebali za to, so by so to stało. To są takie wice, kajż kiż maja skoro z Bożom czynć, also mo trebamo entuzjastu pola wielkich firmów. Gdyż mo nikogo pola Google albo Microsoft sežo mamo w jednej wodżacej pozycji, ponieważ to wysoko zluchszo. Okej, to pa ta szansa na to nie taka wysoka, also što ma przedewším trebamo su daty, to just i kamo na te daty przyjdziemy. Mo trebamo nekakvu community, to dobimo nekak koordinować, a to smo na ten ideu šišli, okej, mo w najlepším padzie činimo jednu app, a to w formie jednej ry. Takrat gaming princip, kajž jo smo Peter Ciš napravil prede, jo přece to najlepší, když chceš to takrat s ľudźmi šíriť, also mo trebamo nekakvu hru, na smartphone, na tablecie, ja neviem, gdzieś takrat to nadawk w tym wobstej, pak pisane sade ryčić, albo ryčane sade napisać. A to nekak natvarić do jednej ry. To pon konkretne wupada, to dobi en wuvivar takich row takrat rozsudzić, kaj to najlepiej čini. Takrat preni dybk programирование takie app za zbieranie ryczanych sadów jako rar. Drugi dybk popularyzacja tej app. Also to jest poszitkovny problem, o którym smo te huščišo dženca rečili, so mamo wiele poskitko, kiż pa ništa ne znaje. Ale ništa nic, ale kiż wiele serbo ne znaje. To reka, ka przynesemo tu ten app do widoma tych ludzi, przez szule na przykład, przez mojdla dysza za dzieci, mojdla przez formio, albo tak znano trebamo te wszelakie ry za wszelakie starobne skupiny, albo tak. Te cečejo, wizo, a tam smo zase przy struktury, mo trebamo jedne mistno, jedne centralne mistno, gdzie są tu te daty, kiż ta app pon zbiera, składuje, przedziwaja wizo, dokiż tam będzie te znano wiele czapora pudla, kiż mo trebać ne budżemo. To reka, tam trebamo zase tu strukturu, kiż so pon to stara so z tutych datu, ti ništo odbe, a kiż tu te daty pon na przykład do takich projektów, kajż jo tu Common Voice projekt zadziała, albo im poskiči, albo tak tym firmam te poskiči. To jo tak rec tun małki projekt w ramiku wielkiego projekta digitalizacji, bo którym smo podrobne ryczyli. Truje wice bichuszcze, jako nie mać to nie dziwisa. Nie, to je jenoś niekie to, što jest tomu. Ach so, jedna truja software, to je też taki dyb, bo kus krytyski znano. Smo si tak przemyslili, teoretycznie, bochmo tola jedną software, wuwiwać muli, kiż takie w pozadku przy każdym serbskim dziełem mistnie sobą bieży, a proste to zbiera, co się tam pisa. To znano, also da wird's ja najskere mamo takie ništo žno, ale mu trebamo to v serbskich rukach. Hej. Also jenoś jako myslička raz, musisz raz przemyslić, ka chodzi so to przeciwo, albo naprzeczo zawodnej radzie pon przesadzić. Hej. Achso, a ponšte jedna ceča idea też zase, ka przyjdziemy na te ryczane sady. By jedna idea, jedna kooperacja mes nakładnictwom a rozwosom a serbskimi szulami,
kiż taka wupada, zo šulerjo činja jen praktikum pola rozvosa, w którym jo ich nadawk, z drugim znano ty kofi warić, ale też sady ze serbskich nowin, albo ze rozlada, albo ze strujch, ze Nowa Casnika, tak rec natočić. Also narawać w pojadnej serbszczyny, a to oni pon przece jen tydzień czynia, pon tu przyjemny szulop przyjdzie, so mamy te wszelakie włosy, to jest to ważne, smo słyszeli. Hej, to znano jedna wic, kiż by na jednym boku te zromadne dzieło my serbskimi mediemikus spichowała, na tamom boku buchmo tak na jedną wielką liczbę ryczanych sadów w pomierne krótkim czasu šišli. To znano, hej, już z tej, so trzeba mu jedną trajną instytucję, ja buch to znano jako strukturu, albo kajewak meno, ale to smo można dość o tym słyszeli. Hej, to by. Hej, utrobny Jacques, kajki to przewod, trebamy dość nachowanych sadów, a z tym się pola dziewaniczki ci. A przepodam Benny. Dokąd ja trám ten beamer. Jedna nowa open source varianta. Mozilla Common Voice. To dziewoto, że może tam każdy im Prinzip ten zakład położyć za trenowanie jednej kumsznej inteligencji. A to funguje tak, dazu ja wam rady spiesznie pokazać, gdyż ja ją tun app namakam. Oje, to sam ja zaczynał. Common Voice. Aber budu to zawsze nigdy nie namakać. Okay, zaczynamy to hinak. Ten internet jo też nie nacha. Okay, da budu ja wam te PDF-ki pokazać, gdyż sam ja lustał od Simona. A zwar dziewoto, so może jen po Mozilla podać im Prinzip 5000 sadów, albo 4000, albo to nikak tak te mnóstwo sadów, które jen dobi dere wypytać, które są reprezentatywne. A potom to funguje tak, so może jen tam na tuto stronu iść, a prejść, okay, ja chcę niekie ryczeć, to jen potom cvuči na speak, a tam jen potom może tu sadu przeczytać, kiedy się jenom ta pokaza, a pod listen może jen potom se te sady od drugich ludzi naposkać, a prejść, jo tu to porane przeczytał, albo nic. A gdyż jo so jedna sada dwójce dere przeczytała, a ludzie są to jako dobry dość posudzowali, potom ta przyjdzie do tuto korpusa, a gdyż ja tu ten korpus hotowy, to reka tu te 5000 sadów są so jenu porane narawali, respektywnie dwójce, gdyby so te porane narawać. Potom mają jenu prynju dobrą bazu za trenowanie jednej kumsznej inteligencji.
To je takie tun princip, a tutun Common Voice projekt skiči quasi kuždom tu možnosť si tutun korpus, tute naravania natvariť a potom požiť z toho si niko angažować, když jenom taką inteligenciju programiruje a potom může na základě toho to potom dále vuvić. To je tutun Mozilla Common Voice projekt. To co ja ještě skrótka představit, to je základ našeho workshopa. To jsem ja, ideme mal lalačo, so ja zase tu kontrolu dostanem přes tu PowerPoint. So. To říká, základné fakty sú dáte, dobrá kvalita na započatku je vážna, so má ta komčná inteligencja, ktorá potom spoznaje tu reč, je dobrý základ a na koncu job potom vyza za dalsze trénovanie o to po možnosti veľa dátov mieć. Mozilla Common Voice mi wam przedstawił, a musimy niekde najpierw mal idee romadzili k tym żołwam, jakiemu docewa mamy w serbach, które są znanożno tu, które możemy przedziewać, albo z najmniejsza pożisza potom tej kumsznej inteligencji k dyspozycji stajesz, so ona na dobre wusledki przyszła. A potom jo też otoszło w jednej kreatywnej fazie, kamu możemy niekie tute Common Voice na przykład trenować, kamu dostanemo te narawania, kamu przyjdziemy k tutem datam, a to smo we dwóch skupinach się spytali nadziewać. To są te wusledki naszego brainstorminga, egzystowace żowa, a ta wjeździczka praj, to są teksty, które są paralelnie narawali, a z tej wjeździczku są też w dinoserbszczyny przystępne. To rekamo, mamy tam pomene wiele datużno, na przykład ta czytanka od RCW 24, to są w oboich ryczach narawane teksty, tam mamy moje njara wulki pokład, na którym możemy sożno zebrać. Potom je wieso też wotoszło, tu las mnie niekie tutu folio kus zasunął, wieso sem ja jedną dyskusję zbudził z tym, što nek joze z tymi 500 sadami, zo te dobia dobre boć, a tak dalej, a to sem ja tuż mal kus to zjawšte so tam prawo. Also tu institut ma woko 100 sadów, to rekamo, mamy tam jeden wielki pokład, te są reprezentatywne, a te są też po kwalicie jara dobre, a ze stutych bojen mo zawieszcze tute 500 sadów wuzwoli, zo bojen mo tutun Common Voice projekt na przykład wużywać. To dobia wieso profie czynć, albo jen lada przez jen algorytmus na zakładzie tej frekwencji tych słów, so jen tam spota po możności szerokie, po szerokości dobre te sady wuzwolić. So, potom smo do toho kreatívneho procesa šli, to byl moky chaos, ale je nejara riane. Oni dzisiaj menujúce kamonike šinžimo k tomu, so když mu sade mamo, so te ľudí tam nucriča. So te sobučinia, so mu dostanemo tute přidatne dáty, mu odkladajú o to, što mu takžno mamo. A to sú 4 ideje nastali na koncu, te sú so vukrystalizovali. My sme videli dve skupiny, každá skupina je 2 ideje, kus kručišo, kus hubejšo si přemyslivam, a ta prvná idea je narawanski projekt ze šulerami a studentami narawanja dělat vo Vochro, mobilny bus za narawanja. Ja vám to ještě mal jole. To sú oni menice dobili potom richtig obdžovať, čo je idea, a to činimo nekemo step by step, každú ideu. Ta prvná idea je narawanski projekt ze šulerami a studentami. A tomu sú oni dobili si tiež vizo přemysliť, OK, to môže jednu riadnu ideu mieć, ale dobili si vizo tiež kus přemysliť, što sú snano te straty, što sú te faktory, ktoré to oblivuja, a kak je puče jen snano namaka, to tiež v obchode přesadiť. Bože, my nesmo na koncu tak veľa časa mieli, so bochmo to muli do detaja si přemysliť, ale my máme nekaké tendence, ktoré sú v všetkých 4 ideách všetko zase jevia.
tu są to na przykład problemy wszelakie rycznych manoszczy, pola tych szulerów, a pola tych studentów, ta kwalita narawania jest ważne tema. Ta motywacja, kiedy tych ludzi tomu dostane, że oni tam sobie czynią, to może im wieso czynić, gdyż jen w szuli, możemy na projekt, to reka jen budu tam ze szulami ryczyć, z instytucjami, ze stowarstwami, a tam działaniczki czynić, że jen tych ludzi tomu krene tam sobie czynić. Jedna jara idea je też narawanie dziwadłowych rów, tam je ten tekst jasny, jen może to narawać, a gdyż jen to clever czyni, potem może jen to też sadzie po sadzie narawać, a znano so chodzi tam też cyle przypodla jen wisty korpus zromadzić. Te problemy są na przykład, że ta rzecz odwisna od obsaha, to może znano kus jednostronce hodwać, też gdyż nicht tu jako dziwadzielnik ryci, on kus kumpszniejszo ryci, hat je to na 7 dniu tun dybke, no. A też tam je kwalita narawania, jedno praszenie, a też prawa, tak so dobien so dziwadło napraszować, also tam są też wieste problemy, kotryż przy tej idei dobili so rozrysać. Jen menší problem jen ma, gdyż jen też jedną małku event akcję stoczyni, jen jedzie z jednym mobilnym busem przez Wieski po Serbach, kiedyś tun Spielmobil, to potem tun Übersetzungsmobil, kiedyś miał się tun przewożowanski mobil. Też tam ja wieso ta kwalita jen ważny dybk, to dla ja to stane jena relativ droja wiecka, jen treba jen bus, jen dobi tam je studio nutz tvarić, tam dobi nicht zu sobu jedź, to rika to je relativ droje, ale marketingowy aspekt je jena lepszy na boja prajo. Ta akceptanca je ważna, to rika, gdyż jen tam nigdzie jedzie, to dobia te ludzi potem też przyjść, a so weselić za tym busio tu. To dla ja tam ten puć znano przez szule a towarstwa tam tych ludzi dostać, tam sobu czynić, a znano może jen to też ze sponsorami zjazać, gdyż praja, okej, gdyż ten bus tam po Weskach jeździ, ja to rejnie, gdyż so tam też moje meno jewi. A potem mamy wieso też jeszcze jedną digitalną alternatywę, jedną app za narawanie z bonusowym systemem. Im Prinzip gleich tu ten Common Voice System, to możemy wieso też sami czynić. W tym zmysle, że jen tam wabi ze tu tej app, sztuś tam sobu czyni, dostane moje dla, gdyż je on 100 takich sadów tam narawał, dostane on jeden miesiąc serbskie nowiny damotne, może on czytać, albo po łęku może on się jedną kubasku holwać. Jen bonusowy system je tam cyle ważny. Tam jest też jedna rana idea jewiwa serbski recapture. Wiesz, gdyż nigdzie na jedną stronę działa, a potem dobi jen tam najpierw wuzolić, je to niekie tam jedna auto, albo jen stum, a to mówię, że też ze serbszczyną czynić. No? Also te browsery są tak daleko, że może to tam też narawać, a tak dalej. To dla je to bezesher jedna zajmowa idea do tuto smiera hić, a one jest też prawa, że te przesadzenie, ten input-output, je wieso jen jara dobre, to reka jen sano 20, 10, no što to płaci, tam płaci, so bo se to programirowało, ale jen, gdyż jen to dere czyni, a to so chodzi już zawiązać, ma jen wieso to lepšinu, że jen może jen jara wielki input generować. Hej, to bieru nasze 4 idee, musimy jeszcze cyle wiele jac mieli, ale musimy się dobili na 4 koncentrować. Nie muszę z mnie te weselo to šo wyodnocić, albo z najmniejsza niko namakać, kto to czyni. A w naszej apps zum jasa was praszo, jak ta by była taka serbska Alexa poprom rikać. A niekie se nadziam z mój internet raje, dokąd ja chcę wam wieso też pokazać, co ja na końcu włączyło. A niekie ja te prasze, no, hać tu internet raje. Tak jeszcze wona nic. Ja by to jeszcze mój przygotował, a ja to może na końcu jeszcze mu pokazać, że muszę domoj domo. Utrom Jack, a dziękuję za wszystko, że sobie czynili.
Hej, z tym je ten oficjalny program naszego długo konferenčného dnia zakończony. Ja so všim dziękuję za na końcu też te aktywne sobudziło. Jak ale jasno som na spočatku praju to nie so jenož przez livestream przenesło. Z toho videa so netko cija te jednotliwe przednożki, romadže z tymi foliami, staje se to na naszą internetową stronę jako dokumentacja, też te wusledki tych dziewaniczków będzie so odpowiednio digitalizować, tak że tam te wusledki też jeszcze raz widzi. A što smo ja tisno prajo, to završće ne biti posljednje koło, gdyż my tu tym širokim kruhe reflektujemy jen dalszy mezestav toho koncepta. To, że jak Gusta Czerwona-Nicka, ki še so v předpolu takrat činila, dženca bi ta konferenca poprom ta skladność ten mezestav, a dalsze ideje si hulvač, a přichodný mezestav bude so završće też na tute zjavne vaštne odmieć. Na to se veselu, už časom budeme přeprosiť. Utromne ďakujem a po ňuce reálnym první advent.